Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipagpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. More love to thee, O Christ, more love to thee. Hear thou the prayer I make on bended knee. This is my earnest plea, more love, O Christ, to thee, more love to thee, more love to thee. Once earthly joy I crave, sought peace and rest. Now thee alone I seek, give what is best. This all my prayer shall be, more love, O Christ, to thee, more love to thee, more love to thee. Then shall my latest breath whisper thy praise. This be the parting cry my heart shall raise. This still its prayer shall be, more love, O Christ, to thee, more love to thee, more love to thee. Manipod dito ay Los Angeles, California, USA. Kumabkablaw to'y pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumatadanunan da ito'y nga broadcast tayo, nga daan kayo ti salunat, regta, ken kastamet, tinapasnek apamati, ken ni Apo Jesus. Kablawak dagiti amin nga dumdungeg da ito'y nga radio, ken kastamet kadagiti innem mapulo ket innem nga nasnasyon nga pakadanunan daytoy programa Timek Tinamnama. Agyaman kami tadda kayo dita ket sapay kumata ni Apo Dios tinaldawaldaw nasanggir tayo ken mangidalan kada tayo. Isu iti nakaskas daw nga Dios nga mangitunda iti dayjay dalan ngagturong ti panakaisalakan. Awisen kay amin gagayem ken kakabsat. Nga makiranod iti adu nga bendisyon ni Apo Dios nga saan amatukod. Ket sapay kuma
Tay pakamuyumet kadagiti sabsabali dahiti programa tayo timek tinamnama at dadapay dagiti nalabit karubayo wano gagayemyo nga didapay naamuan ken nangagan daytoy a programa. Ti kararagmi ditoy timek tinamnama office ditoy Los Angeles. Nga daytoy a programa tayo adunto dagiti mabendisyonan ket may sakayo met agraman ti pamilyam gayem. Nga mang subsubaybay dating programa, maumawat dagiti bendisyon ni Apo Dios. Ket itag kararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, adalen mi manen iti daytoy ngal daw. Dagiti nakaskas daw, nga dadal tinasanton nga surat, no kasano nga may salakan kami. Kang ronan na, dayjay dara ni Apo Isus nga nabirtud. Nga nang subot kada kami manipod ti basol. O Apo, gyaman kami. Ipamindisyon mo ti tunggal maysa. Ti ingkam panagadal ita nagsipod ta dinawat mi dati napateg anagan na po may sus. Amen. Adalan tayo ti daytoy akan ito. Isu ti may papan ni Apo Isus mang palinteg kadagiti amin na mamati, babaen ti darana. Amuyo idi timmalikod, ti tao iti Dios, naputod dayjay panakilanglangan na, iti namarswa. Ket amuyo pinulgos ti basol, ti managbasol iti kastadinan, amabalin ti man ti agaramid iti anyaman adi namulitan akin ang bubukodan wenno anyaman abanag amay kari nga may pasublikan kuana iti Dios nakadidlidang inadal tayo di na minsan na broadcast tayo kay suti dalan ngagturong ti panakaisalakan. Ngem daytoy tinaysigod a parikot ti tao. Naiturong tayo iti dalan ngagturong ken ni Apo Isus. Ngem ti saludsod kasano ti panagbiag tayo. Iti matagyanayon nga relasyon ken ni Apo Isus. Babaen iti no kasano nga mapakawan dagiti basbasol tayo. Anya laeng ti mabalin tayo nga namnamaen ti panakasungbat may papan kadagiti saludsod ti pamakawan kadagiti basbasol tayo. Adalan tayo no kasano ti panangsungbat ti Dios daytoy aparikot. Agsipud tada iti maysa nga pader nga namagsina iti tao ken ti Dios. Gagayem naaramid daytoy nga mamagsina maysa nga pader gapu iti basol. Gagayem ko anya ti masapul iti panakapakawan iti basol. Amuyo di libro iti Hebreo, Kapitulo 9, versikulo 22. Ibagana ditoy, dagitoy asasao tinasantuan nga surat. Ket kas may yalubog iti linteg, ngan ngani iso amin nga banag, maguguran da iti dara. Ket no awan ti dara amay parokpok, awan ti panakasubot. Awan ti panakaisalakan. Nawan dayjay dara ni Apo tayong Jesucristo, anay bukbok ijay cross. Gagayem, ti masapul, iti panakapakawan, ti basol. Iso ti panakay bukbok, iti dara ni Apo Jesus. Makindara, dahita nga na'y bukbok, ti panakaugas na giti amin nga basbasol,
Umuna Juan 1 versikulo 7 nalawag nga kunana gagayem ti daralaeng ni Apo tayong Jesus. Anya tin pa ay itiray bukbuk adara ni Kristo iti managbason. Anya dayta? O no kitaan tayo ti libro ti Roma kapitulo 6 versikulo 23 ken kastamet ijay may kadunga Korinto 5:19 ibagana ditoy gagayem ken kakabsat. Nga winayawayaan na ti tao manipud ti dusa nga ipapatay. Imbagak tinamin sa nga broadcast datay ko mati-matay. Ngem innala dayta ni Apo tay nga Isus winayawayaan na tayo nga saan tayo nga matay. Nakita yo. Apay inikat na ti panangukom iti baso. Inikat na. Roma 8 versikulo 1 mapantay di versikulo 33 nakalawlawag ken versikulo 34. Ti may katlo no apay nga naibukbok ti dara ni Kristo iti managbasol in kapyana ti tao iti Dios. Anyan nga nagimbag dayta kagayem. Pinagkapyana tayo. In kapyana ti tao iti Dios. Naduprak ket naikat dayta nga pader. No mapaysan tayo nga makita ni Apo Isus gapu iti baso. Naikat dayta nga pader. Ket imay ti panakay kapya tayon iti Dios. Anya pay tinaypaay dayjay nga panakay bukbok adara ti managbasol. Ti may kalima kunana ditoy impaay na ayayaten akakabsat ti pamayan nga mangikat ti kinalinteg ni Kristo ti sibababawi a managbasol. O anyan na nagimbag unay ni Apo tayong Jesucristo. Nakitkitaan tayo no kasano nga may ted dayto a kinilinteg na. Intunda tayo ket sisusuko tayo. Sila ladingit tayo nga mangawat dayta nga kinamanagbasol tayo ket awaten tayo dayta nga dara ni Apo Hesus nga isulaeng nga mangugas dagita nga basbasol kinadangkes aramid tayo iti naglabas. Bueno, no dayta naibukbok nga dara ni Kristo ket naipaay kadagiti managbasol kasanun no mapasamak daytoy kakabsat. Kasano ti panakaibilang analintag ti tao babaen ti dara ni Kristo. Amuyo may bilang tayon analinteg. May bilang tayon analinteg babaen ti dara ni Kristo gaputa aramidenen ti Dios asagot na agapu ti pamati tayo naging bagay. Intod na dito nga sagot. Aramiden ti Diyos asagot na gapu ti pamati tayo. Isu nga babaen ti dara may bilang tayon nga agbyag iti kinalinteg. Awaten ti tao daytoy asagot tapno may bilang kagayem adumdumngeg ti kinalinteg ni Apo Hesus babaen ti dara na. Adu dagiti tattao nga agad-adal ti nasantuan nga surat nga kongkonada Pastor Ariola. Anya ti naramat ni Jesus nga mangiladawan ti kinanasken ti panangipalubos iti Dios a mga bong kadatayo babaen ti kinalinteg ni Kristo. Maabungan dayta kinamanagbasol ket mayabong ti kinalinteg na. No kitaan tayo gagayem ti pakasaritaan dadya pangarig ti kawes nga mapan makibuda.
Ijay Matthew 22:1 versikulo 14 nalawag di jay. Nga daday jay panagkawes. No pan tayo makibuda at daday jay na isang sangayan. Nga kawes tayo. Ngayon niya tinakita dagidi nagpadaya. Nga day di may isang tao nga napan nakibuda ngem saan nga nagarwat iti panakibuda. No diket napan sa jay nga nagpawad-pawad ti arwaten na. Iso nga naikat. Amo yung gagayem numapan tayo nga makibuda. Masapol nga nasken dahi nga kawes. Ti pangarig dahi nga kawes. Iladawan na ti kinalinteg ni Apo Isus. Agsipod to umayto ti panawen ay langit umayto dahi atidug na lamisaan. Ngayso nga daan dagiti tattao to be a part of that long table to have supper. Iti Ama. Panakipangrabi. Amoyo kakabsat. At dada, dagiti upat nga banag, dagiti kababalin ang makita ti biyag tinapalinteg at tao. Ala kayat kung ilawlawa pa iti panakaamu tayo dayjay kawes ti panakibuda. Ngayso dayjay kawes ti kinalinteg ni Apo Isus. Ngayso dayjay mamagbalin kada tayo nga makastrek ti pagbudaan. Amuyo ti umuna nga kababalin nga makita iti biyag tinapalinteg nga tao. Iti libro ti Filipos 1:11 kay kastamet di umuna nga Juan 3 versikulo 7. Iparangarang na dagiti bunga ti kinalinteg. Intun daytoy managpasol na rasi nga tao ket may sukon ket mapalinteg. Babaen ti panakabalin ni Apo Dios. Babaen ti panagbalay kita yung ti baso nagsipod ta ni Apo isun ti tumulong kada tayo. Oh, makitan ti bunga ti kinalinteg kadagiti panagbiag tayo. Ti tattao na labit ko na da apay nagbalbaliw met langan na ni Pedro. Saan met nga agsasao iti nasabrak. Uray niya ti kungkuna ti tao ket adda nga si papakumbaba. Agis-isem lata apay anya ti napasamak. Anya ti nabalbaliwan ti panagbiag nga no apay nga saan metten nga manakiapa wenno maki ringringgor. Aw metten da binubugtak nga sasauna wenno panagsasauna dagiti naalas nga mayablat nga gapu kadagiti dildilan anya nga ti napasamak agsipud ta makitan iti bunga ti kinalinteg. Idi ket natadem ti panagsasaw tayo ngem tatan addan nga nalamuyot nga makayayo babaen iti sasaw tinapabaro a tao nga pinabaro ni Apo Dios dayjay makita tayo ti bunga ti kinalinteg. Ti may kadwa iparangarang na dagiti bunga iti Espiritu Santo. Iti Galacia 5 versikulo 22-23 addan ti kinaanos, addan ti kinamanagayat, addan dagiti kasasaad nga nuruten apagbiagan iti bunga ti Espiritu Santo nga addan nga makita ken ka. Inton napalinteg tayon iti biag ni Apo Isus. May katlo, ti kababalin nga makita iti nabalbaliwan, napalinteg a tao isu dayjay iparangarang na dagiti bunga tinayat nga panagtulnog. Iti Juan 14:5 ken Santiago 2 versikulo 17. Pagragsakan tayon iti agdaydayaw ken ni Apo Dios. Pagragsakan tayo agtulnog kadagiti pagayatan na. Dagiti bilbilin na saanen nga makapadagsen. Kundi ket agbalindan nga bendisyon.
Sa dagiti bilbilin ni Apo Diyos, iturong na tayo kini Kristo. Ulitek manen, ti 10 nga bilin saan na mabalin nga isalakan ti tao. Hangad ita iti panggap ti 10 bilin gagayem. Ti panggap ti 10 nga bilin, hanga na pukaw. Ngem iturong na ka kini Apo Isus tapno maddaan ka iti nananay nga biyag. At isa nga bilin iso dayta makita ti kababalin ni Apo Isus. The moral character of God. Ket na makita tayon iti 10 bilin ibagana nga kas nga narugit, kas nga may nga sarming ibagana adda murkat adda rugit ita pingping mo. Mapangka ket ammusayem ikkatem dalusam ti rupam agdaramos ka. Dahil iti bagana. Kastamat tilinteg ni Apo Diyos, isuro na ka, iturong na ka mapan ka ni Kristo. Ni Kristo ti mang isalakan ken ka, hanga jilinteg. Tay parangarang na dagiti bunga tinayat nga panagtulnog. Akas ko naen, iti Juan 14:15 kada no ayaten da kanya. Tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Anda niya panagtulnog. Nakait tayo garun ti paydalan kini Apo Isus. Ado dagiti tattao nga may agtulnugak tapno may salakanak. Mapana di kapilya tapno may salakanak. Kamali na di kakapsat. Di mangisalakan lang kada tayo babae lang ti dara ni Apo Isus. Di mang palinteg kadagiti mamati. Kaya sulayang tinamnama. Iti panakaisalakan tayo. Di may kapat dito'y akababalin nga makita ti biyag anapalinteg iti maysa nga tao. Kas kunayan di Salmo 119 versikulo 11 iparangarang na ti ayat iti panagadal tinasantuan asao ni Apo Dios. Gagayem dagiti sasaw ni Apo Dios isu timang silaw kadagiti dandana tayo tinaldawaldaw. Panagadal man nagiti santay maawatan ti Biblia. Parang kita tayo dagiti karkaring nga mangted ti pamabileg tayo nga mangsango dagiti suot iti biya. Wenno panang taraon ti kararwa tayo ken panangiburay met daytoy nga kinapudno kadagiti sabsabali. Masarakan ang dayta tinabalbaliwan a tao. Tinaminsan nga panawen adda binaw ti sarak a maysa a lalaki na nagserserbi a bodyguard iti maysa nga mabigbigbig nga tao iti dayta nga ili. Ket ti maysa nga barmutawen imay ket kunana Pastor Ariola kahit kumet. Ti may pabatok ti danum. Akas ibaga iti Biblia, Bible baptism. Ket kahit kumuten ti madaan ti napabaro a panagbiag. Idin ti mapug kamin iti baybay. Mas dawak ag sipud ta iyawat na meten ti 45 caliber nga paltuog ket kinunana pastor ti adu nga tawen. Kanayon nga dadtoy ayan iti siket ko ket adu pay dagiti tattao nga nabiktima gapu kada itoy nga paltuog. Ngem ti daytoy nga aldaw iyawat ko ken ka takayat kun nga panawan ken madaan akon iti biag ana danos. Ited ko ken ka. Isurinder ko ken ka, pastor. Jak to talyawanan, jak to sagidanan. Idi adak nga isalsalukag ko iti 45 caliber. Ngabitan ta mabauti sara na kon igpila kon 66 caliber inna mapulukit inna nga caliber. Awan sa baling no saan na tisao ni Apo Dios. Amo tisao ni Apo Dios Santa Biblia 66 books. Kasta ti mapasamak ti napabaro a panagbiag. No palubusan tay laeng. Dati kiti panagbiag tayo mapalinteg na. Babaen lang ti dara na. May buray ijay cross. Ited na dayta nga panagbalbalil ken ka. Di ka kadisukot iso amin nga panagbiag mo iti Dios.
na ipalubos mo apalintigen na ka babaen ti dara ni Apo Jesus. Yesu ti mangted tinamnama. Iti panangisalakan mo ken panagbiag mo agsagsagana. Dahil na indaklan ngal daw nga panagparang na o Apo ama nagayatunay. Agyaman kami iti na birtud adaram na nangugas kadagiti basbasol mi. Manipod ti daytoy ngal daw magna kami akadwamin ni Apo Jesus. Nagaputi dara na. Nasubot kami manipod ti basol. Mapabaruti pa nagbiag mi. Ket tulungan na kami nga agbalegi nga agbiag. Asumurot ken ka agsipod ta dinawat ni amin dagitoy. Tinapateg anagan ni Apo may Jesus. Amen.